Śpiewam, jeśli wolno, zaśpiewam pana Tadeusza jako zapowiedź jutrzejszego spotkania, które będzie spotkaniem sarmacko-osobistym z akcentem jednym antyfrancuskim. Ja jestem profrancuski jak najbardziej, ale jest taka piękna piosenka Bi Francuzów Bi, XVII-wieczna. Jutro również z okazji ogólnej wiadomych postaram się ją zaśpiewać, bo to była polityczna piosenka polsko-polska w gruncie rzeczy, a nie do końca polsko-francuska, chociaż Francuzi byli na rzecz. A dzisiaj w ramach zapowiedzenia jutrzejszego koncertu sarmackiego pozwolę sobie zagrać w takim razie pana Tadeusza i zaprosić na kolejne dni. Niezmiennie, nieodmiennie, codziennie mnie wzrusza 9000 wersów pana Tadeusza. Ich ogrom, ładność, blask i mrok, łaskawie lśniące spadają na mnie niczym gwiazdy spadające. Przywykłem przygnieciony ważką ich lekkością mieszać nierzeczywistość ich z rzeczywistością, tak iż mych zmysłów zestaw w rym się trwale wgryzł, wzrok, dotyk, wech, smak, słuch i nawet szósty zmysł. Gdy w środku środka lokomocji miasta środkiem jadę, mamo, mam rzemieszcz fet za Nowogrodkiem, dzicz wkoło ja wesoło wędruję przez chaszcze, wtem z chaszczy niedźwiedź straszny paszczą na mnie klaszcze. Ubiwszy go jębigos, który się wyrabia z kapusty, w której się uprzednio czołgał hrabia, róg wpada w ucho, bigos w brzucho, wódka w krtań, po wódce niczym mrówka biorę się do pań. Kto się w tych dań obfitość wąchasz oraz wsłuchasz, pojmiesz, że pan Mickiewicz wielki to był kucharz, który niezestawialne zestawiając smaczki z polskich bebechów zrobił narodowe flaczki, zbigosił je i zbiesił, czyniąc sztuki osią. Popieprzył telimeną, polukrował zosią, wydestylował ducha pszenno żytnich z trzech i tak robaka zalał, że zapiera dech. Lecz cóż ja podczas naszych obcesowych czasów, rząd z niskich, średnich płac i wysokich obcasów, gdy świat przebiera miarkę, zdążając do kreski, czuję się sam jak niedźwiedź głupi i litewski, lub jak szlachecka mucha gnuśna eleacka, którą wojskiego packa rozpłaszcza znienacka, lub jak otarta z wąsów sędzi słona łza. Szczęściem wbrew pandemonium pan Tadeusz trwa.